Stella, i ja se brinem za Brendona. Tapkanje u mraku ti neće pomoći, znaš? Ali zašto je Brendan uopće pristao na venčanje s njom? Oni su iz dva različita svijeta. To je zabranjena ljubav. Naravno da je zabranjena. Mislim da je Brendon to učinio kako bi zaštitio Stelu. Daj, Stella, uhvatio me grč. Možemo li malo stati i odmoriti se? Hej, mislite da me čula? Ja ću ovo riješiti. Stella? Ne, nećemo stati niti na sekundu. Pa, striček Fahrenheit je uvijek govorio, ne možeš mijenjati ulje dok motor još radi. Gle, Stella, ako padneš i polomiš se, ja te neću nositi. U tom ću slučaju ja uzeti bateriju. Sretno, amore, ti si dobila ovu čaknutu. Ali to je ljubav, ne vidiš li? Nadam se da će Stella i ostali uskoro stići. La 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 la. La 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 la. Na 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 na. Du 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 du. Vaša visosti, vaš zaručnik je ovdje. Dobro, ostavite nas sad. Vjerujem da je već sve spremno za naše vjenčanje. Dajemo se od sebe, vaša visosti. Ali vjenčanje će morati malo kasniti. Sjajno. Možda nisam bila potpuno jasna. Očekujem da sve bude savršeno. Ne želim vam sada objašnjavati što će se dogoditi krene li nešto naopako. Da, gospođo. Oprostite, vaša visosti. Baš šteta što naše vjenčanje kasni. Ha? Ne, nisam mislio... Poljubi me. Ajde, čemu čekati vjenčanje? Poljubi me. Ne. Pogledajte ove kristale. Osvjetljavaju čitavu pećinu. Wow, pogledajte ovaj. Super je. Gle, naprijed ih ima još. Ovo su sigurno podzemni kristali. Mora da smo blizu. Što ti kažeš, Lejla? Lejla! Stella je u pravu. Bolje da nastavimo. Društvo, to je to! Ovo je podzemlje. Čudno. Prošli put sam u grad došla s druge strane. Pa barem smo stigli. Joj! Pazite, netko dolazi. Sakrimo se! Koža mu izgleda bljedunjavo. Otišao je. Dobro, pronađimo Brendona. I pazite da nas ne primijete. Hajde. Spustite se dolje. Nikad nećemo proći. Moramo im odvući pažnju. Jesi li ovo imao na umu? Stella! Brzo, svi unutra. Odmah.
Ajde! Tišina. Stela, što je? Opet mi se vrti u glavi. Šš. Sigurni smo. Okej, sve je čisto. Rad, radi, samo rad. To je jedino što radimo. A ovdje se nikad ništa ne događa. Hej! Hej! Vidi ono tamo! Leteći lončići! Lončići ti ga i to je jedno o čemu pričaš. Mislim da su ovo tvoji lončići. A ne, Za njima! lopovi! Lopovi! Netko krade moje lončiće! Razdvojimo se! Uhvati ih! Gdje je Amor? Nemam pojma. Izgubila sam i možda je s Leilom. Hajde, moramo stići ostalo. Za slobodu! Hajde, idemo! Pazite, put je blokiran. Put? Nama nisu potrebni putovi. Eno ih! Pixie! Tu si, znači. Hej, mala, što se s tom dogodilo? Sam se otražio, glupane. Sad ćeš vidjeti. Oj, da niste mrdnuli! Lum, ovdje ih ima još više. Trčite! Brže, stići će nas! Tko si sad pak ti? Najtužniji drog ikada. Ne bi trebao piti sok od krepa na prazan želudac, bit će ti loše. Moja ljubav. Ljubav predstavlja sreću, a ne tugu. Čak je i na kristalima bilo zapisano da ćemo se vjenčati. Kristali? Ona me ne voli. Ona je tko? Tko je ona? Princeza. O, hej, imam pravu stvar za tebe. Izvoli. Lijepo miriše, zar ne? Ceremonija počinje za par minuta. Mislim da kralj nije pročitao moje pismo protesta. 107! 107! Baš si sladak. Ne bi bio takav da znaš što ja sve prolazim. 107! Nemam pravo na odvjetnika, nisu provjerili ni da li sam zdrav. Ne mogu biti osuđen na ovakav život. Ali ti me ne razumiješ, jel da? 107!
Moram pronaći način da pobjegnem odavde, ali ovo mjesto je prepuno stražara. Gospodine Brendone, donosim vam dobre vijesti. O, super, sigurno je pročitao moje pismo. Kraljica Foda će vas odvesti do oltara. Predstavljam njezino kraljevsko visočanstvo. O, moja je kći bila u pravu. Sviđaš mi se, nisi troga, ali si jako lijepa. Jesi li spremna za 107 koraka? 100 čega? Kada napustiš ovu sobu, moraš napraviti 107 koraka kako bi stigao od oltara. Svaki predstavlja kvalitete dobrog muža. Pa, Ali- zašto si tužan? Razveseli se. Brak ti, mili, traje Ali ja- zauvijek. 107! Jesi li spreman za brojanje? Ovo se ne događa. O, kuda idemo? Želim je vidjeti. Nisu me pozvali ni na vjenčanje. O, čekaj. Tiho, ovamo, pogledaj. Misliš li da će se princezi svidjeti njen buket? Pa naravno da hoće. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A u pomoć! Ima li koga? U pomoć! Pomozite! 17, 18. Njihovo vrijeme tek dolazi. Oni će ženiti dvorske dame. O ne. Dame i gospodo, princeza Amentija i kralj Enervus. To je to, gotov sam. Nikad više neću vidjeti sunce. Mlad doženja se onesvijestio. Daj sredimo ih! Nemamo vremena. Brendon samo što se nije oženio. Požurite. Ovi brđani idu prebrzo. Brzo zovi Terida, tu je negdje. Ko je to? Došlo je vrijeme da blagoslovimo ovu vezu. Previše je stražara. Nikako neću moći pobjeći. Ako netko ima nešto protiv ovoga braka, neka se obrati kralju. Mladoženja je izmjerio 107 vrlina. Sada je vrijeme da se svadbeni pokloni predaju mladencima. Gdje ste, ekipa? To! Entuzijazam se očekuje, ali nemoj biti nepristojan, mladiću. Ta eksplozija nije bila slučajna. Stigli su. Mladoženja je izrazio svoj pristanak. Ali ja... Sada ćemo čuti princezu. Amentija, uzimaš li ovog viteza za svoga muža? Da, uzimam. Požurite. Dva svadbena poklona za princezu Amentiju, cvijeće plodnosti i vjenčani prsten. Gdje su? Evo ih!
O, ne. Ostavite nas na miru! Stela! Što se zbilo ovdje? Neki zatvorenici, vaše visočanstvo. O, Stela. Slušajte, došli smo zaustaviti ovo vjenčanje. Odvedite ih u ćelije i stavite ih sa ostalima. Ne, oni su moji rođaci. A, stvarno? U tom slučaju će se pridružiti ceremoniji, ali držimo ih na oku. O, slavo vas, blika oko ničega! Ovo prstenje predstavlja ključ ljubavi između mlade i mladoženje. Brendone, Ali najprije blagoslov ne možeš plodnosti. me tek tako ostaviti. Stela, molim te, oprosti mi. Budi blagoslovljena ovim poklonom i neka ti Bog podari mnogo djece. Savršeno je. Sjajno, sigurno mirišu predivno. Ej, društvo, taj mi cvijet djeluje poznato. Oh, Bože! Vaše visočanstvo, što nije u redu? Kao da je ljubav preplavila moje srce milijunima latica. Ljubav? Gdje je moja ljubav? Šta se s tobom događa? Je li to neka šala? Pa tvoj zaručnik je tu. Tko? On? Pogledaj ga, kako mogu voljeti tako ružno stvorenje. Ajde, ne skrivaj se, morate odmah vidjeti. Moj muž? Gdje je moj muž? Tamo je! Princezo! Princezo! Ponsuse, ljubavi moja! Dragi, tu sam! Princezo! Princezo! Sponsuse! Volim ovog troga! Dobro, dobro. Ovo je svadbena ceremonija, ne sportsko natjecanje. Pusti se. Nisi nikada bio zaljubljen. Hej, Brendone, divno izgledaš. To vjenčano odijelo ti stoji ko saliveno. Ma nemoj se ni šaliti s tim. Hej, a ko si ti? Ja sam Amore, Pixi ljubavi. Sve je dobro što se dobro svrši. Zahvaljujući tebi, Amore. Hej, Brendone, otkud ove boce ovdje? Poklon od Sponsusa. Pekla ga je Savje što mi je ukrao mladu. Ovo je najbolji sok u podzemlju. Hajde, uzmi! I, ne zamjeri mi, prijatelju. Žao mi ga je. Neće preživjeti u kandžama onog čudovišta. Ovo je raj.